Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 5 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i anons nouvo lasistans finansyel tanporer pour ed travayer ki ganny mwens ki 9000 roupi fer fas avek pri lavi, pour osi annan pri kontrol lo bann komodite ki STC i enporte. Brigadye Zeneral e Komandan Gard Arme La Réunion, Pierre Pothy, i rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House. Lalit kont trafik drog e formasyon pour zofisye lapolis Sesel ti parmi bann size ki zot ti diskite. Minis pour Tourizm, Sylvester Radegonde, i rankontre bann dimoun ki lwe bisiklet La Digue pour vwar difikilte ki zot pe fer fas avek. I osi vizit plizyer pti letablisman touristik lo sa zil. Nou pas lo bann detay. Dimoun ki pe ganny pli afekte avek logmantasyon dan pri lavi pou ganny asiste avek en pti logmantasyon dan zot saler. Sa group travayer ki pou benefisye avek sa logmantasyon i bann ki zot saler i mwens ki 9000 roupi. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers, Naadir Hassan, ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal ozordi, kot in osi anonse ki tou travayer ki kalifye pou ganny en 13yenm mwan saler an Zanvye lannen prosenn. Gouvernman pe al osi met kontrol atraver regilasyon lo pri bann komodite ki STC i enporte, sa pou fer sir ki pri sa bann komodite i parey atraver pei. Tou sa bann mezir ki Minis Hassan i dir gouvernman pe pran pour soulaz dimoun ki pe ganny afekte avek lenpak lekonomi mondyal ki kontinyen monte akoz lager ant Larisi avek Ikrenn. An tou, gouvernman i ekspekte depans 130.6 milyon roupi pour ed sa anviron 23,000 dimoun ki kalifye pour sa bann lasistans, e sa bann mezir pou dir pour en peryod 6 mwan. Travayer ki swa dan sekter piblik oubyen sekter prive ki ganny en saler pli ba ki 8500 roupi pou ganny en lasistans finansyel tanporer 500 roupi. Travayer ki swa dan sekter piblik oubyen sekter prive ki ganny en saler ant 8500 roupi a 9000 roupi par mwan pou ganny en lasistans tanporer ki pou asire ki zot ganny 9000 roupi par mwan. Dimoun ki zot reveni i mwens ki 9000 roupi avek en bil elektrisite lo zot non pou ganny en sipor adisyonnel 300 roupi lo zot bil. Dimoun ki pe ganny en lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, pou resevwar en lasistans finansyel tanporer 500 roupi tou le mwan. Sa i pour bann pansyoner, home carer, e pour bann ki resevwar benefis envalidite oubyen lo benefis sosyal. Pansyoner ki zot reveni i depas 9000 roupi pa pou kalifye. An Zanvye 2023, tou travayer pou benefisye avek 13yenm mwan saler, kot 50% pou garanti, me sa lot 50% pou ganny kalkile lo zot performans. E parey in deza anonse, gouvernman, atraver mon minister, pe an se moman travay lo en revi total lo striktir saler dan pei pour 2023, sa byensir pou depan lo sitiasyon ekonomik ek bidzeter. Apartir trwazyenm term, goute pour zanfan dan lekol primer ek segonder, dan lekol Leta pou ganny finanse par gouvernman. Savedir i pou nanryen. Touzour apartir trwazyenm term, zanfan lekol primer dan lekol Leta pa pou bezwen pey dezennen. Par kont, zanfan segonder dan lekol Leta ki pe ganny asiste anba Dedicated Fund, zot pou kontinyen ganny asiste anba sa fon. Pour bann ki travay dan sekter piblik e parastatal, pour zot, i pli fasil pour zot ganny sa lasistans akoz nou deza annan zot payroll. Par kont, pour bann travayer sekter prive ki tonm dan sa kategori, pou bezwen al anrezistre kont ladministrasyon distrik. Parey Minis Finans in anonse, mezir ki gouvernman pe pran lo nivo bann lekol Leta i konsern progranm repa skoler. Bi sa mezir se pour asire ki zanfan ki dan bezwen i ganny akse avek en repa. Dan son deklarasyon dan Lasanble, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, in demann bann paran ki bezwen sa lasistans pour apros lekol, anvi ki minister i anvi plis zanfan partisip dan sa progranm ki pe al ganny ranforsi o komansman trwazyenm trimes 2022. Tou bann zanfan dan lekol primer ki dan lekol piblik, ki anrezistre pour repa skoler, ki enkli breakfast, goute, ek dezennen, pa pou bezwen peye. Dezyenmman, bann etidyan dan lekol segonder, lekol piblik ki anrezistre pour breakfast, pa pou osi bezwen peye. E trwazyenmman, gouvernman i mentenir dedicated fund pour bann etidyan ki finansyelman vilnerab. E Mr Speaker, bann mezir ki'n ganny anonse spesifikman pour ledikasyon, i annan potansyel pour tous anviron 17,000 etidyan e anviron 15,000 fanmir Seselwa. Sa bann mezir i osi reprezant direkteman sansibilite gouvernman vizavi nitrisyon e bann kondisyon laprantisaz. Mesaz i kler. Napa zanfan ki devret lekol san en repa konvenab. Sa mezir i pou fer sir ki pou napa zanfan ki konmans en lazournen skoler ek en vant vid. Donk, enn fwa pour tou, nou elimin sa persepsyon. En lot mezir fondamantal ki pe ganny adrese dan sa lanons, se en amelyorasyon signifikan dan kalite dezennen skoler. Nou rekonnet defi ki bann dimoun ki prepar repa skoler pour zanfan i pas ladan. E kalite manze i kapab en fakter ki'n dekouraz zanfan e paran pour partisip dan sa progranm. Sa enn gouvernman ti a swete vwar bokou zanfan anrezistre dan sa progranm, vi ki nou vwar li konman en soulazman direk pour bann paran. Nouvo lapros ki nou pe al adopte, se ki Minister Ledikasyon ansanm ek Minister Lasante pou travay avek tou bann group ki prepar repa zanfan lo en baz kontinyel e konsistan pour siperviz seleksyon, preparasyon e distribisyon manze ki al dan lekol. Lo son kote, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in fer lapel avek dimoun ki bezwen lasistans pour apros lotorite neseser e in fer pase bann konsey lo nesesite pour priyoritiz depans ek solidarite dan lafanmir e dan lakominote. Sa ti dan kad sa deklarasyon konzwent dan Lasanble Nasyonal ozordi. Bann paran ki Minis Ledikasyon in koz lo la, ankouraz zot zanfan pour al pran sa gadyak breakfast avek dezennen ki pe ganny ofer pour tou bann zanfan lekol. Annou edik nou bann zanfan ki napa okenn dezoner pour aksepte led avek sipor letan ou bezwen. Mon pe fer lapel avek tou fanmir Seselwa pour vin pli konsyan zot bann depans. Annou koup en pe lo konsonmasyon bann keksoz ki nou pa neseserman tro bezwen la dan sa moman kot lemonn pe fer fas avek sitiasyon ekonomik ki tre difisil. Annou fer zefor pour nou redwir, par egzanp, nou konsonmasyon elektrisite. Nenport ki pti zefor ki nou fer, i pou annan en lenpak lo nou bill. Bann ki pe ganny sa bann lasistans osi tou, silvouple, nou bann fanmir, annou servi li byen, mazin nou bann zanfan avan nou depans lo lalkol ouswa lezot keksoz ki pa bon pour nou. Sa bann aksyon personnel ki mon pe koz lo la, Mr Speaker, nou konman bann fanmir, konman bann endividi, nou annan kontrol lo la. Nou napa kontrol lo sa ki arive avek lekonomi mondyal, me nou annan kontrol lo nou bann aksyon. Alors, annou egzers en pe plis disiplin finansyel, akoz tou lekonomi ki nou pou fer, tou saving, i pou ed nou pour nou sirviv sa moman difisil. E sa bann bon labitid, i ava osi reste avek nou pour lefitir. Dernyen pwen, se pour met lanfaz lo solidarite ant bann fanmir, Mr Speaker, pour nou kapab ed nou kanmarad en pti pe plis. Seselwa in toultan annan en repitasyon pour ed son prosen. Alors, annou reviv sa repitasyon, e la mon pa pe koz zis lo led finansyel. Parfwa, ou pa kapab ed en lot dimoun finansyelman, me ou kapab ankouraz li pour li al rod led, ou kapab ed li si ou vwar li in tonm dan dezesperasyon. E nou pou repas deklarasyon sa trwa minis, deklarasyon ki zot in fer dan Lasanble ozordi. Sa pou pase taler 9h30 lo SBC 2 dan en News Extra spesyal. Gouvernman pe diskite pour rod plis lespas pour amelyor stokaz siman, menm si sa aktivite enporte e vann siman i antyerman dan lanmen sekter prive. E sa i parmi repons Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, pour kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo size mank siman dan pei. I azoute ki apre ki'n konsilte avek bann fourniser, i annan bann kargezon ki pe vini pour ede restabiliz stok siman lo marse. Swivan gran konsern eksprimen an relasyon avek en problenm mankman siman lo marse lokal, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon lo si gouvernman in fer okenn lanaliz pour determinen ki pe arive egzakteman, e eski i annan okenn mezir ki gouvernman i anvizaze pran pour ede rezoud sa problenm? Marse siman i enn ki enteres gouvernman bokou, akoz pri siman i enpakte direkteman lo pri konstriksyon, e sa i enpakte direk, byensir, lo bann endividi e devlopman dan nou pei. E mwan, konman Minis Lenvestisman e Lendistri, sa i en size ki egalman aport bokou lenportans pour mwan personnelman e pour mon minister. Alors, sa ki nou'n kapab konstate atraver bann diskisyon, se ki in annan serten retar an se ki konsern bato ki anmenn kargezon siman Sesel. Enn bann supplier regilye ki li anmenn bann pli gro lakantite siman Sesel, in eksplik nou ki tou dernyerman sa bato ki ti pou anmenn siman in ganny retar akoz priyorite in ganny plase pour transport bann marsandiz tel ki dible. Akoz sa retar ki bato in gannyen, sa in fer en ripple effect, me selman nou kapab konfirmen ki sa batch siman pou ariv dan pei Zedi. Si tou i mars byen, siman i pou ganny met an vant lasemenn ki vini. Zot in osi konfirmen ki zot in fini fer komann pour ankor de kargezon siman ziska lafen lannen. Plis ki sa, nou konpran ki byento lo marse pou annan en lot supplier ki li pou konsantre lo lenportasyon siman dan pei, e sa pou osi ede avek lakantite stok siman ki pou annan an vant. E pour li, son kargezon i ekspekte antre dan pei kouran lasemenn prosenn. I annan ankor supplier ki nou'n konvers avek e ki zot, zot in konfirmen pour dir zot pou ekspekte resevwar kargezon ver lafen di mwan. An se ki konsern mezir ki gouvernman i anvizaze pran pour ede rezoud sa problenm, mon zis anvi fer resorti ki gouvernman pe deza pran bann mezir apropriye. Premyerman, gouvernman i an diskisyon atraver bann lotorite konsernen pour vwar plis plas lo por pour amelyor stokaz siman. E sa byensir pou ede pour garanti supply siman pli regilye, pli byen dan pei. Dezyenmman, gouvernman pe asiste bann envestiser ki enterese pour fer vini an gro bal siman pour vwar ki fasilite stokaz ki nou kapab ede avek, tel ki later ouswa lespas. Swivan en kestyon siplemanter MNA Port Glaud, Egbert Aglae, Minis Vidot ti dir ki en bal siman pa devret pe kout 250 a 300 roupi, parey pe ganny vann dan serten landrwa. Me Minis, eski dan sa analiz ki zot in fer ouswa zot pe fer, eski i annan en negosyasyon ouswa en rankont avek sa bann enportater ki pe enport siman pour get en pe zot bann defi, zot bann konsern, pour zot kapab anmenn siman dan pei avek sipor gouvernman, vi ki nou dan en peryod kriz la, pour zot kapab anmenn siman aler e a en pri abordab? Parey ou'n dir, en bal siman ozordi pe kout plis ki 250 roupi. Annefe, i annan ki pe kout anviron 300 roupi. E i pa devret. I pa devret ditou. Gouvernman i aplik selman VAT lo lenportasyon siman, e parey nenport ki komodite, napa customs duty lo lenportasyon siman, napa excise tax, napa levy. E si mon kapab zis partaz avek zot de trwa sif lo pri siman letan i ariv dan por. Par egzanp, e sa i baze lo lenformasyon ki nou'n resevwar atraver SRC. Par egzanp, lakonpannyen IDC i kout li anviron 160 roupi en bal. E bann lakonpannyen konstriksyon, par egzanp, VJ, My Builders, ki zot fer vini zot siman, i kapab kout zot ant 125 a 130 roupi. Bann lakonpannyen ki vann hardware, ki zot osi zot ganny sans pour fer vini siman, zot osi, i kout zot anviron 120 a 135 roupi, 125 roupi. E pri i varye depandan lo kote siman i sorti. E byensir, diferan pei, ou pou ganny bann diferan to. Ebyen, en lot fakter enportan osi, se pa bliye freight. Tou dernyerman, kou freight in mont a en pri egzorbitan. E tousala, nou bezwen pran li an konsiderasyon letan nou regard sa bann pri. E zis pour fer resorti, sa lakonpannyen ki baze Sesel, ki li i fer vini siman, pli gran kantite ki stok dan bann silo, li, by the time i vann sa pri retail, savedir i vann avek konsomater. Savedir la mon pa pe dir ou zis son pri, sa fre ki letan in ariv lo por, me by the time in enkorpor tou son kou, tou son profi, i pe kapab vann en bal siman 148 roupi 50. E nou'n ganny konfirmasyon avek lakonpannyen ki malgre retar ki zot in gannyen avek sa dernyen consignment, zot pou esey zot mye tou posib pour zot mentenir sa pri pour 148 roupi 50 pour zot kapab deservi bann konsomater, parski zot okouran sa sitiasyon, sa konstrent ki nou pe fer fas avek. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in ganny demande pour prezant en leskiz san rezerv pour son konportman semenn pase, kot sesyon Lasanble Nasyonal ti fini dan en dezord. Speaker Roger Mancienne in fer sa demann dan son ruling bomaten, kot in dir aksyon Msye Pillay i montre en mank respe pour li personnelman. Sa i mon ruling. Ruling Speaker Roger Mancienne bomaten ti lo en lensidan ki swiv en mosyon ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti'n prezante 3 semenn pase. Son mosyon ti pe demann Lasanble pour retir en lenstriman legal apele SI 38 ki pe propoz logmantasyon dan kontribisyon fon pansyon apartir Zanvye lannen prosenn. Pandan deba lo sa mosyon, MNA Beau Vallon John Hoareau ti anmenn en lot mosyon pour sispann deba lo mosyon Msye Pillay pour donn sans fon pansyon vin fer en prezantasyon avek Lasanble Nasyonal lo sa size. Sa prezantasyon ti fer semenn pase par en delegasyon sorti kot fon pansyon ek Minister Finans, me dan labsans bann manm lopozisyon. Alafen sa prezantasyon, bann manm LDS prezan ti vot lo en mosyon Gervais Henrie ki ti demande ki Lasanble Nasyonal i ferm deba lo mosyon Msye Pillay akoz ki zot satisfe avek leksplikasyon ki zot in gannyen lo size logmantasyon kontribisyon dan fon pansyon. E de la ki dezord ti konmanse, ler ti fer resorti avek Speaker ki i pa'n ganny son drwa reponn lo son mosyon ki dapre li i al kont Standing Orders Lasanble Nasyonal. Mon pou kontinyen koze lo non lepep Seselwa. Kontinyen koze. Speaker in dir dan son ruling bomaten ki konportman dirizan lopozisyon in al kont lord Lasanble Nasyonal, kot in pran laparol san lotorizasyon Speaker. Sa lensidan ti enn ki grav e mon bezwen pran pouvwar ki Lasanble i akord mwan pour evite ki i kontinyen e ganny repete. Msye Pillay in ganny demande pour osi prezant son leskiz an ekri e i ekspekte fer li an personn demen bomaten dan sesyon Lasanble Nasyonal. E bann travay Lasanble Nasyonal i kontinyen demen e sa parey labitid pou an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Par kont, pou annan en lot levennman demen ki SBC pou pas an direk, sa i en rankont ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, e Komite bann Viktim in organize. Zot pe envit bann dimoun ki'n anmenn konplent devan TRNUC e manm piblik an zeneral pour vin zwenn avek zot pour konn plis lo sa polisi reparasyon ki TRNUC pe drafte. Sa rankont zeneral pou fer dan auditorium ICCS apartir 9 er bomaten ziska 3 er apremidi. Pandan sa rankont, pou annan deklarasyon fer par Chairman e Vice Chairman TRNUC, prezantasyon par manm Komite bann Viktim, Lodyans pou kapab demann kestyon e annan bann enteraksyon. Pou osi annan en mesaz video par raporter espesyal Nasyon Ini lo laverite, lazistis e reparasyon, Profeser Fabienne Salvioli. Sa rankont li pou an direk lo SBC 3, YouTube SBC, e pou repase lo Radio Sesel apartir 10 er diswar demen menm. Senk sispe in pas devan Lakour Siprem ozordi apremidi an koneksyon avek en ka trafik imen ki lapolis pe fer lanket ladan. Sa senk sispe i de zonm ek en madanm Seselwa e de zonm nasyonalite Endyen. Tou le senk in ganny rimann ziska Mardi prosen, le 12 Zilyet. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Ranforsi lyen ant Sesel e La Réunion, diskisyon lo lesanz lenformasyon dan lalit kont trafik drog e posibilite formasyon pour lafors lapolis Sesel. Sa i bann topik konversasyon ant Brigadye Zeneral Pierre Pothy e Prezidan Ramkalawan, State House bomaten. Byen bomaten ver 8 er, Brigadye Zeneral e Komandan Gard Arme La Réunion i debark State House, akonpannyen par Anbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, e Komandan Unit OFAST, ki en lazans Franse avek responsabilite pour lalit kont trafik drog ilegal dan bann teritwar Franse. E se zisteman avek sa lespri travay ansanm konman bann dirizan dan lapolis ki'n motiv vizit Brigadye Pothy. E depi ki'n ariv Sesel Dimans bomaten, in fini konmans koz avek Komisyoner Lapolis Ted Barbé, kot ansanm zot in ganny sans diskit bann problenm ki bann zil dan Losean Endyen, enkli Sesel, i fer fas avek, tel ki trafik drog ilegal. Il y a la menace terroriste qui est à nos portes dans l'océan Indien, et puis bien entendu le trafic de stupéfiants. Ce sont les deux grandes thématiques qui nous préoccupent et sur lesquelles nous devons impérativement échanger de l'information. Vous savez, les trafiquants, ils n'ont pas de frontières. Bien sûr, ils se jouent des législations des différents pays. Ils traversent facilement les frontières et nous devons impérativement tous coopérer ensemble pour pouvoir être plus efficaces. Pour Brigadye Pothy, sa vizit kourtwazi ti osi en loportinite pour ranforsi lyen ant Sesel e La Réunion. Konmans en konversasyon lo lesanz lenformasyon dan lalit kont trafik drog e osi en posibilite pour lafors lapolis Sesel aprann atraver lekspertiz lafors lapolis La Réunion. Très clairement, nous disposons à La Réunion, qui est une île relativement importante en termes de population, de spécialités dans la gendarmerie dont vous ne disposez pas forcément. Et nous lui proposons un certain nombre de formations. Alors, je ne sais pas si elles seront retenues ou pas, mais ça me paraît important. Et des formations qui se situent dans la durée. C'est-à-dire pas juste une formation et puis ensuite c'est terminé, mais une formation avec des recyclages réguliers et puis la possibilité d'avoir des formateurs locaux que nous formerions nous pour pouvoir assurer une efficacité maximale des services de police aux Seychelles. Ce qui me paraît naturel de proposer aussi aux Seychelles, c'est d'améliorer les modalités de coordination entre la police et l'armée. Ça, nous sommes vraiment habitués à le faire en France, donc je lui ai proposé notamment qu'on puisse travailler sur cet aspect-là. Mais ça suppose d'avoir des forces de police effectivement qui soient bien formées, compétentes, entraînées, des forces militaires qui soient compétentes, performantes, entraînées. Brigadye Zeneral Pothy in dekrir Sesel, Moris e La Réunion konman bann zil ser ki'n partaz menm listwar, menm lentere e ki pe byen prospere dan Losean Endyen e ki alor i devret travay ansanm pour lit kont trafik drog. Donc moi, je vois cette coopération vraiment comme un échange entre nos pays, mais un échange gagnant-gagnant. Je suis pas là pour imposer quoi que ce soit, je fais des propositions, le président les acceptera ou pas, mais en tout état de cause, je suis vraiment dans cette démarche pour faire en sorte que collectivement, on soit plus efficace dans la zone de l'océan Indien pour les problématiques qui me concernent, c'est-à-dire les problématiques de lutte contre la délinquance en général, et pour ce qui est commun à nous, c'est le terrorisme et bien entendu le stupéfiant. Brigadye Pothy in mansyonnen ki deza an kominikasyon avek bann lezot pei Losean Endyen, tel ki Madagaskar, Komor e Moris. Me pour rezon restriksyon lo vwayaz koze par pandemi COVID-19, sa i premye vizit ki i fer depi ki in pran sa pozisyon konman brigadye e komandan Gard Arme 2 zan edmi pase. I ti ariv Sesel Dimans bomaten avan yer e i pe retourn La Réunion demen swar. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in fer vizit La Digue resaman. Vizit ti pou vwar sitiasyon kot bann pti letablisman touristik e in osi zwenn avek bann dimoun ki lwe bisiklet pour vwar bann problenm ki zot pe fer fas avek. Lo son vizit, i ti akonpannyen par en delegasyon Departman Tourizm. Minis ti zwenn avek bann operater bisiklet, en rankont ki ti fer kot lotel La Digue Island Lodge. Parmi bann konsern ki ti met devan minis, se napa ase lespas lo lasose pour bann operater bisiklet, taksi, omnibus e kanmiyon sirkile. Pa neseser ki ou anmas kliyan zis konman i debarke lo bato. Si devret annan en landrwa, si ti annan en landrwa en pe pli konvenab, en pe plis lespas pour nou mete. Me napa la. So nou bezwen fer avek, me selman anmenmtan, fodre nou fer li dan lord. Ou konpran? E se sa, finalman, se sa ki nou bezwen sot. Nou travay avek sa ki nou annan, me dan lord, dan en striktir. Minis Radegonde i dir ki apre sa rankont, i pou fer zot kapab travay ansanm e rod solisyon pour sa bann dimoun. Sa meeting ti prensipalman pour bann operater bisiklet, pour nou kapab eksprim nou konsern lo sa ki nou pe vwar pe arive La Digue, me apre osi ekoute bann challenge ki zot annan e koman mannyer nou kapab ansanm bouz devan, trouv bann solisyon. Mon regrete ki lo panel, bann serten dimoun ki nou envite lo nivo gouvernman, ouswa bann lazans gouvernman, pa tou ki'n la a nivo ki nou ti oule pour kapab reponn bann kestyon. Me kantmenm sa, mon krwar i annan en lesanz tre enteresan. Ki nou le war La Digue? Nou le war ki bann dimoun ki dan biznes lwe bisiklet dan sa ka, i kapab run zot biznes dan en fason ordonnen, ki donn en bon enpresyon sa zil. Vi ki zot pe lwe bisiklet prensipalman avek touris, nou le ki servis i o pli o nivo posib. Kantite konplent ki nou'n gannyen, se konportman sa bann lazans ou lezot dimoun freelance ki pe al lo lasose pour al harass touris ler zot sorti lo bato, tou devergonde dan nenport ki fason. Sa i challenge. E mon krwar dimoun in konpran lanesesite pour nou fer sa arete enn fwa pour tou. Apre sa rankont, minis avek son delegasyon ti kontinyen zot vizit e lotel. Premye, zot ti al kot Villa Authentique, kot minis avek son delegasyon ti ganny akeyir par son propriyeter, Madanm Bertine Arcon. Sa letablisman i annan sis lasanm. Parfwa nou ganny bokou bann one night, par egzanp, sorti dan en lot landrwa, zot pou vin isi, akoz isi i pre ek lasose. Wi. I annan zot ki kontan fer sa. Answit, zot ti al Kaz Ladouser, Villa Hortensia, Maison Edel e Kalou Guest House, ki mazorite i bann self-catering. Bann ki nou'n war, i bann prodwi, mon bezwen dir, a tre bon nivo, pour ne pa dir o nivo. I annan bann zoli prodwi isi La Digue. I annan de ler ki pa neseserman obor semen, i pa neseserman obor delo sale, me ler ou al a lenteryer zil, ou war bann zoli prodwi. E sa mon le felisit bann dimoun ki pe run sa bann pti letablisman, ki fer lafyerte pour La Digue, ki fer lafyerte pour nou lendistri touristik. E mon krwar Departman Touris i bezwen kontinyen siport zot, pour ede koman mannyer zot kapab ed zot dan zot marketing, ed zot pour kontinyen elev zot standar, en mannyer ki La Digue e Sesel an zeneral i kontinyen donn en prodwi, donn en servis touris ki a en tre o nivo. Apepre en dizenn ansenyan, enkli direktris lekol primer Grand Anse Mahé, Port Glaud, La Misère, Anse aux Pins, Cascade e Pointe La Rue, in swiv en sesyon pour ganny plis konesans lo ki mannyer pour servi platform Britannica Digital Learning. Sa platform edikasyonnel i kontenir lartik, zimaz, video ki kapab ganny download pour tou size, e sa platform i osi kapab ed ansenyan avek planifikasyon zot leson. Sa sesyon ti fer kot lekol primer Port Glaud bomaten. Morina Olanda i en ansenyan lekol primer Port Glaud ki'n swiv sa sesyon lo ki mannyer pour servi Britannica Digital Learning bomaten. I parmi plizyer ansenyan e direktris lekol primer ki ti pe aprann servi sa zouti edikasyonnel. Britannica Digital Learning i kontenir lartik, zimaz, video ki kapab ganny download, e bann ansenyan osi i kapab servi sa platform pour planifye zot leson. Marina i dir ki sa pou ede fasilit laprantisaz. I pou ed bann ansenyan pour zot ganny akse avek digital resources, e i pou ed zot pour entegre dan zot lansennyman e pour ed bann zanfan dan zot laprantisaz, akoz letan nou pe gete konmsi tou keksoz i vin fasil, konmsi bann ansenyan zot, zot pou la konman en fasilitater. Sa workshop pou ed bann ansenyan en kantite, akoz tou lenformasyon i la dan nenport ki size. Prezan, par egzanp, letan en ansenyan dizon i pe fer en size, prezan i annan en leson ki, en topik ki li pe travay lo la, savedir i kapab dan son laklas i annan diferan abilite, i annan bann zanfan ki dan group avanse, bann ki dan group mwayen, e i annan leson, i annan resours ki pare, ki la pour tou nivo sa bann zanfan. Dan nou professional development, nou pou fer en sesyon lo la pour nou bann ansenyan, kot zot kapab embark lo sa journey pour zot kapab konmans enplimant li lekol. Lo son kote, zofisye senior pour ledikasyon kot Minister Ledikasyon, Daniella Marie, i dir ki tou lekol Leta dan pei, primer e segonder, pou kapab ganny akse avek sa platform san bezwen peye. Britannica avek Minister Ledikasyon i annan en konversasyon ki pe arive. Sa proze la, i pou nanryen pour Sesel an antye, pour tou zanfan, pour tou paran, pour lasosyete an antye. Bann fasilitater in donn en username avek en password. Sesyon avek segonder ti fer yer avek tou lekol segonder lo Mahé, e nou pe fer sesyon avek tou lekol primer lo Mahé pandan sa semenn, e osi Praslin, La Digue. Sesyon pour bann ansenyan Praslin, La Digue, primer ek segonder pou fer demen lo Praslin. Depandan lo desizyon Minister Ledikasyon, lo way forward ki pou ganny fer apre sa bann sesyon baze lo feedback ki'n gannyen, nou ekspekte ki sa bann resours lo sa platform pou ed bann ansenyan dan zot lansennyman e bann etidyan dan zot laprantisaz. Fasilitater sa sesyon, Amy Woodhams e Luke Sanders, sorti Britannica Digital Learning, Grande Bretagne. Msye Sanders i dir ki sa platform pe target marmay depi laz 3 an ziska 18 an. The reason we've come out to the Seychelles is to give them a real opportunity to assess all of the key features that we have and to show them how they as educators can also benefit from access, as well as the students who, of course, are probably looking forward to using a range of digital resources in the near future. We do have other resources for higher level, but at this stage of the journey of the digital transformation, we just want to make sure that the youngest users can start their journey of Britannica, and then hopefully we can then extend that out to the older audience as well in the future. We spoke to the ministry around 2 years ago, and they always said, you know, you must come to the Seychelles. And thanks to the project and the team that we've worked with, we've had a real opportunity to progress the conversation to the point where we're now here today training the teachers and meeting a lot of people we've spoken to virtually. Sa sesyon pou ale ziska Zedi pour bann ansenyan lezot lekol ki pa ankor partisipe. E se la osi ki nou termin bilten. Mersi pour swiv.